Bhaile, thugann brathnach éadóm. Níl is gom céim fá, níor meas méid go raibh sé comá le cuideann na scéalta eile gom. Tá mana hásta go bhfuair mé é, go háir a tuis go mína daltaí eile ar scoil ag tuirt amadánar. Láháin, dúirtí go méana ann eitilt ach grithas má lábha a gradh tappaí go leor. Bhí sé go léir obair amach gom. Imma ceann. Suction, please. Sin an fá go bhfuil gá féacail agam, nach bhfuil fear mar má féacla chun tosaigh. Suction away. Sean cuma atá ar na féacla. Oibríonn siad dúir go súil le an áféacla. Is cumallum ar éineos. Déir mo dheag go gléis siad amadáin ar siúd nuair bhí sé óg. Agus inis, is Teanga Rúnda é. Comála sin. Ní éitin a bheith ó dúir sin, mar go léiríonn Ghaeilge go lífa. Is ní léon focail le mo am. Agus tá mission níos ógan áí. Nuair a bheith mission mór, bheith me cosúla mi ad, agus mar sin is cumallum cá déir siad. Seo scéal mar dheall ar fear na tríméir. Seo picture d'ar na tríméir ag fágáil teachtorna. Sin an áit a chunig méid an céad uair. As mé gur cuair am teacht, tá mamar de lurg. Cut deireadh mé lei. Níl me géir géit a bhaint asad a héimiach. An bhecinn tú an fear an híhall an sin. Glítar seán na drí mhéar air. Tá gábhríon caite agam sa dóir air. Fiúgus tú ag seasamh an sin a cainslum tá seans ann go bhfuil tú de chuirtú héanaí mhail.
Aber le bhain go bhfuil go nó tábhachtach tarsúla an faoi láthair agus is mar sin ní bheith mé Somália go ceann tamil eile. Ach, ná hinistí go bhfuilm an seo. Níl me gur íse a chuí mhail ach an irid. Tá sé teacht. Imig leat, rith lenis. Feici mé níos déalaithú. Tá Teanga Rúnda gom féin is ag dad. Ní lintíach Ghaeilge agus sada mid é le mama cusan don don sé. Mae go mín dad páirteach le rudaí an don séach. When are you gonna make something of yourself, Michael? Is gonna las a héine a héimi. Níl muid a géirí a chuirí mhail. Is bíonn bhéil in host. Tígam. Tá sór Ghaeilge ag dad. Tá dad thréis bheith pórtach I go leorachtaí Rúnda chun tuairteacha. Seo mar a chur sé dalmalóg ar na Hells Angels ag ligantéir gur bailthóir brúscaire. Agus bhí go leorachtaí eile mar sin aige chomh maith. Tar éis seo na drí mhéar eáil sa bhar. Bhí san is I gceart leor an achtar is géine ag dad. Achtar an don séir. Gur mágad asach na cabhraach le seán na drí mhéar. I gabh tú é? Níl cabh. Bheith ar am dul ar eise bárach. Bhí sé an aim dom súlach mad ar fear na drí mhéar. Faoin aim seo, hiag mé go raibh sé ina bhagart cínta do miad. Massam go bhfuil sé ag réiteach leis ar Martaí anmh. MacGyver? Ní ha, fear na trí mhéar. Bhí sa cumad súla. Oh, right. An jabawach. Tígan nach ligan tú gom sa ara hors de chórsaí as seo amach. You got a partner. Bhí mé tar éis a bheith go mór an áras faoi seán na trí mhéar. Ach níor cheap mé go ndeanach sé an bhart cós hapaigh sin. Caithfidh gur bhain sé úsáid as nibh éigent. Cinn mé gur fear gléic chur an óthachóir, agus ibhir mo bháthair ágáil am iad. Fad is chuig mise sa tóir a cheann. What's your name? James Hardy. Dúirt an gcordalum go raibh sé lán cínta nar gníomhar Rúnda mar. Dúir mé leis nach mé go is a gur rénos, mar ní deireadh mar riomh leis é. 97. Seán maid a gábh a dúsáid mé le fear na drí mhéar a bhualadh. Bhí ina orm nach dhearna sé féin a cosint níos fearr. Tuisgur supervillain é. Gailg na Gardaí fear na drí mhéar.
Dúirt siad nach raibh aon íona sin, go ndearna sé rud ar bith as an malach, ach dúirt mise leis go bhhaing é an céad uair eile. An sin thóg siad méid go dtí an hospidéal chun mhéad eá. An smaoinemh ceap mé, mar go mbeidh ábalta a rá leis chuir de bhí denta gom. Ní raibh dad cósáasta sa híal mé. Your son has been involved in an incident. Dúirt an doctor gur seo an cuma a bhí ar é dad. Tuis go nimh dúsáid siad ar is dócha. Tar éis an náchlárú a rinne siad ar iad, níor hastigh gwaith leabhart a thuile faoin na héal mar go Teanga Rúnda. D'úsáid mar an Teanga Rúnda fós, ó am go céile. Níos fearr ná do bháin, é? Cúla me sé sin. Ach tá rudaí cinná aithre inis, ó thusaigh mamig fel an Ghaeilge. Iarraidh le Joe Grádig ialún láthir a chaf na Gordí níos déanaí mar a dahan duine duine na heifige é. Dúrach do na hnícha tuisc mhéar a bheithir ire ar a láimh lé. Tá an fearr fós á cheistú agus na Gordí mar le cuideanna eile a tharla le roinnt blianta